Sabrum market. Kubuni bosongni bazar market rogungke jesu buada rogungfaneng tongthung ba jesu hasalphar tongthung delaine develop ungku sini tiprasa ni sini bai sulkhan kheno जों खेनो almost फानोसै जों market rok saromaya almost फानोसै जों building rok snamaya ba road rok amhai फानोसै जों ke manja koboni jaga wo ungkun koboni bosongni borogo ungkun amai keno sarolai naikang keno ron जों busiyo जों business so busu bung kolago tongna borok ungkun mahai business kaini ba ব্যবসা kaini o thanghang keno borok ungkun जों sai busu advance haini bang borok ni market robo naikang keno belaino develop ungkugo borok ni belaino nuk tongna nungno building rok belaino ungkugo tongo ke sini o keno जों belaino keri keno matongo sini keno nok rok tong nok rok se borok ni keno jotone building mangno ngoi thangkugo sarkar bo naikugo na sakang keno jete public business rok khai rungku bani ja personal oboti sabai na sakugo